Taulo te tua mafi ko mau tamai frahevane afiona mau famori fratate ahoni kai hamia e popo uri pe me to kai mana o afio e mau fita ko o malo la hatu o fa ki mau tol ni o fenga ta mau fiku fa amo e floa o fa malo to tu ki mau si ai fenga mari fa ofa o e fia fi tu siteni mahina ko ahoni mo ko mahina ko foi puri wa ftai ani ko mau fano he ngalu e mo ngalu pe hi o pharmacy va hoko e mau community tonga e fonoani to puri ana mo to tau tau fito ke ICU na hoko i tonga ani tau mai atu de mau lava fiu ia ai be au fai he te volo yo mau to tata o famo ni ki tala no sione e moto baka ha te volo ke tamate mo kai ha mo mau mau ko ko si su ko ha u ki o me mo i ki o me la yo mau famia pa o ya pe ko hi ko e mata vare ha mau to la ai ni ma ki na tolu e fili mo te volo e ha mo si ha fa nga mari o mo ui na kai to tolu ke bo fa mo mo re ka ko ta to kanga ai family fo no mo lot ke to ni nga e dia fa malo te ma fa nga mari mo ka kai ta bi na tu asi ngai family ko to ape ko to no fa nga ta o si mala tu ai family o si ta ma e ki mi america sione fe mo chef ma lo io fa pongi e a fungi tai fa tu i tong en i o more o fa tu amo o fa ta dina o ko le fa more te ta to kanga to Maulo ke ta bi na mama wifi mo ki fa na ka mai fa e to ngai foto te na mo to ngai family o tu ata ba e hu ia ta a lo lu ya fa ka mama ta ta te fito ke no fa o si pari me wifi ka mai mana wa fa e ta lu me lo hi ni ke ba e ki ta ba ki mai lo to fa ki family o lo ti no ga a fiona pa mo e fie mari fa tu a fiona si fa bul kula ke to ngai family fa nga ta ko to fa ngai o taufa o to taku taku o le afi ave ai ai foha ko tamai o to o te hina ko tau ket i loto fare family ta bi na mai tu ai singa family e ma lo tu ta bi na mai foka se si mo ta lot hau e fonua ka mai pare me fonua tong puri anga tonga ma lo tu ma o kau fata be lot ke to fra ke o ma fonua ta be fonga ia lava ke li wa tonga ia toi kuoga mo kuoga kai malawa he tui whakapolitikaria mo ekonomika kai malawa he lau ia te hia pe o whamoniat ko koi pe sisu toko taha i lawa ke solo vai pala mai whanua family pa moi pureaka mai ka pau e whoki moni ho kakai moni whakatala noa e whai e a Fiona e a helehelo e kau mati a kilo tu ka pau e whoki moni ho kakai a kui a ko hingoa ki a te hau lau ta foki o kumi mo lotu ki hok fotu wa. Pe te utoki o ngona me ilau i ma te whamu mre na wai hangala o nau ngai whai ko vi. Pe te tāma te i e nau whai hia ko toa pe mo whamu ui au nau whanu. Koe maulo tua e o tua. Au whia mau hakua kai whakake ake mo ori. Me lau maria e Fiona he kure aga i whunu atonga. Ia mwe kautaka muri ko toa. Tāpiki na mai mau whalatu whare i e whiwhini. Mau si mana tua te ngai whamiri toa pe tāpu aki mai. O mara te mau kloa mo e mau wholofola. Maulo tu ia ke awa ki loto tatauna ai to e no me tau tapa ko mau fai o ao sisu klais ko alo mau fam ui amen tau kau fata be pe loto na hake kai gatonga i pa fitai la ki o tua ko higa ngai fai ngata tau fe koki mo ia tau mai ate tau lava hano vete kila ko malava no pe o tua ta ngai ngo falirifu mo falolo mata ko hoko i e fonua
tau whanonga mea ne whiawhi tau whiwhi ne awhi ne hoko no tanu alofa. He more atu ai toko ua, ko tau kete, ko te hina, ko foha, ko tamai, ko taupu upu atu, ko manawa e whae, si tamai goni o sione, se mo e whiawhi. Tala monu atu a me whareni, ka mo e lotu, si kaunga mamahe moni ka mai polo ka mani ki he ua I whiga mai o ki whanau, pa pehe ke whae, ko te ngai whato te hina. Whataongi o tua, pene ata hanonga, ma whia maari, ka mai o to whareni. Tau mea ka mea whaingo fuha. Tau tui ko e whalolo mau hoko he tau whanua. Hanga he te walo tāpala sia e loto tō whare la. Ai tō lahi taho tau ka inga tonga. Kau e kau muri whakafoki tonga. More ai ofa whakatua, more mo ofa tau te hina. More mo māma mai nofu whikoi koi e whamiri. Nau to'o e whainga whakakau kau e tāma te whakapō ki ngau ea. Ka mea pangoi a pe, e ni pe e ni. Au tui ka inga kenge malawa e he lao. E osi o tau I whakalao tau. Tau taha pe whongai, kia te au. Ka pau e whoki whahinga pe heni, kia sisu, mo I puri anga tonga, mo I ka kai tonga, mo I lotu, mo I whamiri. Ia ko sisu tene rawa, o soloa mo me te kina ha tau paraparema. Neonga koe hato whainga paraparema. O tua pe tau ne malawa ke whia, kia te ia. Weare a sisu ne whahe to sione vai tahani mamo pe. Kum ui kia te au pa te utari, kumi ka te au, mo loti kia te au, pa te utari, pa te whaha kia te koe ngahi mea whainga tāki ke ilo. Tala noe pala whita o sere mai. Te ke ui kia te au, pa te utari koe, pa te whaha kia te koe, ngahi mea lahi mo maua tā, ui kai te ke ala ilo kia. Ka wea mea lahi o whainga tāki ho mo ui, ko sisu, te ne matatari e whainga tā. O e parapare mau hi, hiri o mo ui. Tala monua, ta me lotu, ta me ofa, whikawa mamahi, kawa o I moni a pekia, a sione whemo e whiawhi ke whamiri hono kotoa. Ta me he reti oni, se asustua ka mai kuate ai tamahui, pa behe ke programa ilo aive kolosi mo sisi, mo pongai vangiria se aswere ngai tonu sila, mau whikawa mamahi ke more, ai ofa aka koeni, ki he waifi mo ki whanau pa behe ke whae, o te ngai whamiri ki tonga, mo Amerika mo hatakamuri. Whanangi o tua, pene o mea noga whiunga, e tau whanonga mo ia e whae tau whakoloko. Ko nare mai me api ku, ege mai ki whanau, ka mea ko te ua ore, ko te ua uri he, te mate a toka taha koe le mate I toka tamati. I kua I pēa e mahu inga ki a te au e mo ui a kakai. Ta tau pēa mo ui mai mate o ke mahu inga tata. Ta kua hinga na ku te ua uri mai ai. Kau whataha pē, e ku lotu ka mai tau lotu, e tā wikina mai mahe e hotua, e mea whaeki o e tamai o eki koe ni, mo e o whalahi atu. Ki mea pake hepe ka inga ko whamu ki whakapanatu atu, ko hiko motoro na ulau programa I. E pēsi ai motu ani mo si ai au iloa koe whiuno ilo, programa whalolahi koe mo whikau maau. Ka takai ke toi malawa whakahoko ataru me he tona ko si, ko hiko ose ka ataki mo na whare tako mau mau e ki, ko pita mo kireto pene whake ngā ue. Ka kore to molo tu mo mo whia toko ni, e ala toko ni mai ke mau ha mea ngā ko uhi, e hoko atu ake hono ave ko speri mo tau whalotolahi magi motoru. I u programa koe whikau maau, whiuno ilo, I lolo tonga wike. O le mori ka moloto pe, hai fonga atua ki hatari lotu, ki te mau hatau mea ngau. O whalatu mo tala monuka mo ngai fufonga I hifia. Mo tau wholofolain te ulau atu, ko speri o sione, hofu matahe wahe, e koe vesi ua taha ki hua wha. O peanu wharea. Perea ia maata ki sisu eiki, ka neke heni pe hene I kai pe kia si o tongani. E rā mo ia, ka kou ilo, ni e koe pe koe haa o kore e whai ki hotua. Ia to ia. Pare si su e te o de pehe, e to e tu ho tongane. E pehe mata ke te ia. Ko ilo pe eki tene to e tu, e to e tu e hof ka bui. Pare si su ki ai, wau pe ko te o tu mai mo ui. Ko ia u tui bigi tai ki a te au. Ka neo ko pe kia, ka tene mo ui. Amen. Tala mono pa mai lotu e malaki e tona ke atu. E whenga marikon tau whanonga tahe ngai hiwa. Kalau bari a pini, pa tatu hoko atu i whanonga nai. Malo.
Tapi afia to mafi o tau to tonga. Da mavaha ki he hawe fonua tonga ka mai fare ha moyofo. Tapi he pare mia fonua ka mai ka minista ai kalauni. Me pure anga be ki ka no pere ni afion. Tapi ka tak punga o ta pure anga tonga. Ka wa fa pure anga. Ka minista uta. Fata pati ka fa toka ka mai ka to tai ni oseni ka mai ka fine fare hanga. Tamawahi fofonga siasi mo hata ginoto mo fa papatu. Tamawahi ngai lo fare fa family ko tape itonga to apureanga o ama inusilani ate aloa. To ka fata he programa o se fini. E fata mavahi au pitu ki he fofonga o e family o sione fe mo fiafi. O ki tona tau fa fainga ta bo kafa kafa. E kai ha manaki ata ki ai. Ako vai tua e pure ai fili na mo ni mai te volo. E ko nga fa askoni. Ata mo mutani ate ki o koko me popari ofa ko eni. Ko tu ki malaka ni fa fini fa tala no ape ko nga ia o tala muno pa mo lotu ki loto fare o pekia ai na hokoto ni tonga. Aki ki fola ko eni. Ko nga pe ia o fika wa mama hia to fareni ka mai programa ive ko lo simeses. O sira ga donga no sila. Ki apolumbe loto ala no sila. O fika o sera ma se tala me ka fika mesti asi mau popa tala mo nuat mo lotu ki kawa mama mo oni ho tau faka ko tota ku taku i faka ka ta amerikina ku nga e fili ni ma ke tola ho ki tau tolu si mori ai mo ui ata mai ko ni o fala ya mo lotu tangi o doa ke ni ata nonga na mo fie mari fiu ka venga fie finu be ko si hova a tau pare tua ko ko si hova a ho ku pare tua
Where iloa tangata whautohi iloa manako ki he whau historia ko tangata ko Richard Bess o Amerika. Pea ko taha denga i tohi iloa tahau ki ahanu ki he maketi. Ni whai ki ko ngarea mahuinga whikawaki ma moe mate aha o whaanga mamae. The death of the loved ones. Pe ni whai ki ko ngarea ko ne hunu ki loto whare. Pe he ko kawenga fisi moe au whie manako toko lahi. Ki lau e tohi a tangata ko Richard Bess. Death leaves a heartache no one can heal. But love leaves a memory that no one can steal. Death leaves a heartache that no one can heal. But love leaves a memory that no one can steal. Tokua uhanga mau pe e mate. O le tuku fufu ma au pe mua au. Ai langa ho tau mafu. Ai koe te malawe hata hano whaito. Pe whakamo ui. Ka koe ofa. Une hanga tuku fufu mau pe. Pe tuku taunga mau pe. Ha manatu meri e kai te malawa e hata ke ne kai has. Loves that leave a memory that no one can steal. Ko ki got ko tohi na hanga tangatani o hulu ke mate o ele tamai. O hirifaki o lunga he maka ko hono malai hono whaitoka. Death leaves a heartache that no one can heal. But loves leave a memory that no one can steal. O hanga mau be he pekia pe ko mate. O tuku taunga pe tuku fufu. Ai langa ho tau mafu kai te malawa e hataha ke ne hanga ono whaito pe whakamoi tokua. Ka ku hanga mau pe e ofa. O tuku fufu pe tuku taunga ma ki tau tolu. Ha amana ki rei no ha manatu meri kai te malawa e hataha ke ne hanga o kai ha aspe vete kina. Ka venga e fia fini. Ko koe si hova a haku pare tua. Unu mai o tau te hina ni ko maata mo mere mo na ofa mamai hona tu ngane to taha pe ko Lasalos na pekia o se ahofa ma to tu me funolo. O ni whakatalana te eiki ka pauna ki hen pepe kai pekia se o matuga ane. Talange isi su i o ko ilo e pe au maata. E talange maata ka ko ilo pe ne o hamea te kore ki o tua e whai e o tua maata. E talange isi su e rea ko e amanaki e whatua miri. Ne o na aspuri amanaki ko nima maata. E maata e toi tu ho tua ane. Whakakawata maata e toi tu he haere angawa. Talange isi su no. I am the resurrection and the life. Ko ape ko toi tu mo ui. Ko ia ku tui pi ki tai ki ate au vesua ni maa. Neoga kua pekia ka tene mo uipe. Ki kongare o mahu inga au pito ki e tau whanongo. Neoga o kune pekia ka tene mo uipe. How can we believe that? Kawe ngā, e si hova ko koe a hoku pāre tua. Eki mea lala he tolu te ulawi e unga ki, koe turi mui ai ofa whaiverenga. Whakau kua ulaki koe turi mui ai ofa o ku whaiverenga. Vesua taha. Talange mata, si suka pana ki hen pekia te heka isi pekia so batunga. Ko mawhana ka inga, o sio ke pekia siore koe ni. Ai turi mui holo a maata koe ne ofa whaiverenga he mate hono tunga. Tau whawhetai ke eki ke iaha whamiri ku mauru tape. More o mātu aka ke whetok, whetawe aki pewe ofa aki o mawhana pe. I he wā o i tu whiwhine me tunga. Se de turi mui ka si su koe nisi ofa ki hono tunga. Kia te au wefa ka kau mahi ka te au he tau nofo whamiri. O ku turi mui ma upe ai ofa whaiverenga. Ko turi mui ai ofa whaiverenga. Si whenga halo me ka uwa halo ama ata ko ni ofa i hono tunga ane. Pane talanga sisu. Ko tua whewhine ko tunga ane. Ko maa whana ai loto whare taha. Ko whekoi koi ai ofa aki i he manawata. Kia te au ko whakakau kau e o turi mui ai ofa whaiverenga. Ko kua ko whainga ofa ko maa whana ai loto whare taha. Mahino na e whanau i he loto whare taha. Ia maa whana whetahui aki. I he wā o i tunga ari ma tu whiwhine ko hiko o mātu ale rene tu. Pea ko hono ua koe whekoe koe i ai whahinga whe ofa aki i he manawata. Mahino ko maata Lasalos mo mere na e whanau i he i manawa peta. Koe whaka ofa moni koe rea whekoe koe i kono aita koe wā wheinof ai ofa. Wā ofa. Wa whainga ofa koe te manawa e hatahe ke hamusi. Kia te au koe turiki ni koe tā upe upe ki ai ofa moni. Pea koe whekoe koe i ai ofa. Koe whainga ofa ho hoi mau pe ke wā ofita e ala malama. Koe whakakau e talano ahini, koe turi mui ai ofa whaivirenga. Tō kua koe maa whana e loto whareta. Hono ua, koe whekoi koe ai ofa aki i he manawata. O ku makehe mau peha loto whare. O ku maa whana ai ofa aki ai manawata. Ai whakatauti. Ai tunga ane mo tu whewhine, ai toko ua me toko ua. Mo ke hahano toi whainga whare. Ia te au koe whakakoloe whatalano. Ko tu koe whamiri koe na tupa e peki e toko a koe whamiri whakakoloa.
o maheni mo ko ga ma tu ana na ngau fis ka ye o fatala no ki ai te ria na te lave ai lave mo ka fo hoko fa ka ko tau manatu ki hakolo le re fa na i halo to fare ka ko te ma ngai mata i kolo le re o fa na mi e kai puri ai o digo si lo to fare ko ni ko fai vere ga mo ma tu hanga fa lo tu o kai meri e to tangata honi ki fatala no a honi ko turi mui ai o fa fai vere ga o fa na i he deu ko ma fa na lo to fare ta ha ga ko ya te ko fe ko i a fe o fa i he manawata ta po ki la hi fe o fa ia turi mo fai vere te he to fesi finga of tu fe fine ko ia si su ko pe ki hana talange mata ka ni o pe ha me te talange o tu ati fa ko re lot mo se me re fai ki te ko sulu sulu ko ta fa talana honi ko tari va fi ta i fe of aki o va fe no me fe of aki ko va fi ta ko ta tari he lot ki te au ko tari he pala pala ma hoko ko ni ma ki family fi ma e ta lotu ma ki na to ka ya tonga mo si hufi ate family fa ngata he ne kai amana ki ata hai ngutu huangi ha pekia na si toka vai vai o mahino e au ki ai ka fa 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 ma te pehini na kai amana kita ka ke o fatala no atu ko tari ke ne tare mata ka ko ilo si su ne ha me te kore ki to ha lotu te de fai ma huinga bi tau fa lotu ma huinga tau mo lotu me ngai fa ngata ape ni hoko e family si mala tua de family fa ngata ko ni o wi to mo ki fa nau ka mai fa e mo te nga family ki to o sione fe mo fia ko to tari lotu tau lotu ai kai ko ga no wa kai ngata be ko turi mui ai ofa family nga ka ko kau po uri na fai wa vale ka ko ho ta mari me si wa tolu tari mari na fa si su talange mata ko ilo pete de tu he te tu ka pekia he te tu ka tang ki kai mata e to tu tu nga ki foi le ma hu ing apito kai e to tu tu nga ki te ko no ai ke mahino nge ko ha amana ki na kau po uri nei fai va vare kau po uri kai ka fa fe tai ko ho ata mari ko ia ia sisu o pe to pe nga fa kau ko ta ko ha no ko kau po uri na fai ve va vare ho ata mari ko amana ki na kai ha amana ki ho ata mari pe tau fonu ki ha fa amana ki mo fa to amire fonu ka fa fe tai na fai sisu ko hi ko de ofa he to ane to ko fo ha ko kai ga tonga malama sisu ke le fai ha me afafo ki halo to fare mo habo ui o amana ki peturi ki na fala la ki sisu ko monu e fa tala no ya pasiva ko ai ki ati peta ya te ko fa ka ka honi ko hopo la ai fa to mire he lo to fare ne ka ko ko ga fa ga tala to fico fa mo moris ta ga family of o le ga dai tala mai ku de ki ga ma pu te u me ta tau kana ma fana ma ke ho lo to he sio o feina me fai ki o sino na te ki e fa ka ka pa fana ka ga hane amala ke ta ya ta ni te o de bo lo to ka te ka fo de mo he de fia mo de ma fana he fononga he mo i ko ni mo no fa ni ga ko ya pe ne le ke me fai ki o ne ta mai ko fai ka o mo le mo ke fa mi ka ko hi ko fai ngata ko ni tau fela nga pe me pa we pe tau ka nga ki ai ke lang ha ka family ko si mo ba fa si he nga we te mo o fala he ke family o te ki ko ta mo lot o fa tau yo to nga fa pul mo to aka fi mari ba o family o to ma fa ka fa ste ula ki ai ka nga pe no fa ka o ga te ke to mui ke mana fa mo ai o to it is not too late ga te ke to mui ke mana fa mo ai o to tala ke si su mata ko pe ko to tu mo ui ya ko yo tu pi ki tai ke te ne ko te le pe ki a te ne mo ui ne ko te ne mat kai mat yo ta gata ko lo fare mo ni pa la France ko be si su ko to tu mo tala si su ko ma lo ko ke fotu hata me fo no to me mat ko ai ke mahino nge mata o ki kai fra wa e mate i fo no to i o tua o fis mai be o tua ia a loto fo no ne pe ta ko fe mau ko tu i fala la mai kai ga tonga kai a fa ga ta be ne ta bo ta te ho lo pare tu a ko ta fala la ki fi mau la he o tua e ta fala la ki te ia e vai tai no kau ko ure fa ga ta fi tu no lo fare ta e fi tu o fa ga ta ha pe solution me tari ki ai ko ta fala la ki o ki kai te ke tō mui ki he mana wa whaka ia tō vestu anima. O ku maho inga ki o tua ai peki a hano whanga. Kia te au e whatala no meri e o e ahoni. O ku maho inga ki o tua sāme te au ta hano. O whare a David au te.
o ku mahu inga ki o tua e te ki ahano fa kia te au ko ofa anga ni whanongo ke talano e mati asio ni ke tau ila tatolu ai piloti ma sikoni na talano a loto te ki ahano tua mea ia ana mo no tua ya pau ko ia o mahu inga ki o tua e te ki ahano fa hape o mahu inga ki o tua e te ki ahano fa talano e o tua me nego tene pe kia ka tene mauite ka inga tonga ko mate ofa anga o tua nego tene mate kai tene mate ai tene kei maui pe o tangata i he maui tangata pai ki talano ki fusino au nego tene pe kia ka tene maui pe talano si suia aha ko te tu anga ua e maui tangata o falala ke te ia ko ofa anga o tua ko kau fai ko bingo ko ke na utalia si su ke maui o kai ke totonu he kai ke na ola mai na te palo bes ko ai mai no te na mate ka te na mate ko talano a honi ko talano ke ofa anga o tua tane ne ke talano te vita fai ngata ne fuki moia Pare fai ki rea mana wa koula koni he konga ngai vesi wani ma o te au te haro ngai sāme. O ku mahu inga ia o tua he peki a hano ofa. Kia te au koe whakakau e aha koni. Ui kai te tau tō mui ke mana o whakamoe a tua. Ko hui he ku mahu inga ki o tua he peki a hano ofa. Koe peki a tangata o ku tui, o kia hano amana ki anga kaya. Koe peki a tangata koe koe ofa anga tua, koe tangata o tui, o kia amana ki hene mo. Nea koe au hege tangata koni mo sino koe ni. Kai more lau mari o tangata tui. Ko ofa anga o tua. Kai ata ofa anga ki atua, tangata o taupotu he mafi o tua. Turi ki pawhaki ke mafi o tua, ko se ono ofa anga mamai. Ko tangata kai ha akau ne hoko ofa anga o tua. Se koni pe fi, whaki ke mafi o tua. Pai ke taula ke peki a sione ko ni pele hange ko ia. Tau whawheta i ka leha whainga mari pe, ko ne hoko ko ofa anga o tua. Si mahu inga ia o tua he peki a, se ono ofa anga. Neongo ko peki a, ka tene mo ui. O tui kai ngatoa ko whakakau koe whakaosia ki pore e whewhi. O nā more ho amanaki ko sioma tau pare tua. Ko rea pare tua ko toko tahai au tu he aho whaingata. Si isu pe taha. Tere tu he aho ko. Ko hai hataha e piki mau pe, ko si isu pe. Si a kai ngau, si isu pe. Ko whatalano meri e punaki. Tere tu mau he aho ko vi, si isu pe. Ko hai hataha e tau hiofi. Si isu pe. Te mau hatu i ke tā kaua, si supe. Ko iau ne hao kau he te apisia. Ko pare tu ako si sukales. Whapapau i homoi a honu ke whalala ke o tua. Tara ke o tua, o atu ai ko moi ke hoko ko o whaka mamai. Ke mahu inga ia ia te au. O whala hatu o mongai fufonga pa mo tala monu. Ko tangi o tua ke ne tāpina holo tomo si o whamiri. O whala hatu ki whamiri pe kia sione whei moi whia. Ko whae, sine whoto te hina, ka mai tau ngai whamiri. Wai si mo ki whanau. Patangi o tua, ke ne o atu hawhia maare ma hanonga mamahe. O si o molo te whare koe tau whakawhakafa. U mo whiko ki mo ia i ahoni. Neo ka nai ni whamana. O whala hata mo lotu, ke tau lotu. E o tua mafi, ma u whawheta ina hatu he whia whiri. Ma loi ma u kola rei ko wholofola. Ma u lotu pe ia, ma u si mana tua te whabiri, o pe kia koe nina, pe kia, na amanaki na kai hoko. Sione whei mo ia. Ma whame a pāngo i hanga i a whaliri whoko e whodua. Ka koe nau ia kua ngā whaliri whu mau whodonga ai. Wa a taware te wolo ke ne laiki mea na kai to tonu iau. Tāpu kina mai siko to whare ko ni mo e whainga tāu ma whuko. O mau haloto ofa mo ni ki ke tāpu nga mawahe mai whare. Tāpu kina mga ngai whamiri ku mōre ngahi ofa ka mamahe. Koe mau lo tu ia, mo ne whakatalano a honi. Tānge si suka maata. O iau tui piki tai hi o tua. Nea mo tene pekia tene mo'i. Wau koe tō tūkoe. O mahu inga ki o tua e pekia si ono ofa anga. Tāpa ki mai so mau kāinga a tua mga whaamiri ko tō. O tāwa ki lau mare a Fiona. O mi hanonga whiunga whaia ko mau whakapulupulu. Hala whanonga e wike mahu ingani. Mau lo tu ia, mau whakakata te mau ui. Ai whaamiri tonga topi hen mo tō pure anga mo tonga. Mai si whaamiri o pekia si o ne whengu. Tāwa ke langi i he mau mea. Wafa tamai mo alo me lau mare mai. Jesus Christ algo pa favoi. Amen. Pamala to mo mai kainga tong tawe. Programa de film to ko na no seat nga ngai pes. Au ngat tawatai na kito ko mai so na koreat mo to ko mai no seat programa ni para tu to ka mau ada nga ko ngai ki ko ni lava to nga. Talmon to mai lot ko ba fo fo. Mai lot fare. Panang yo tua. E wa no ga se u ga ba fi ba di. Ta fo lo ga tai fa. O te mea mai he taimi tau pe i he sapate, i taimi whāwhia, o reo taimi ni mai whia whia henia sori kakare, i he whāwhua te tau pōkara mai i kolosi.
nangi mo ma o ha fia fia ma wiki le e mo tuari ka mai ka por ka mai loi ve ko si ko ngai evangelio sa spesial ka to no sila pai mas final de pega tos fistua e hele tio tamahi ka mi loto ka no sila fia fi to sito na honimba ma he na ko pe wa mata he mo me a to a fai See it down